Teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha leh ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te chehˇ ve chaw hui awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh na g'a cawˇ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn, chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve, uˉ peunˍ chehˇ ve, maˇ heˆ leh k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ moˍ oˇ ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te ve chaw hui, kanˉ te paˍ hui awˬ lawn a ciˉ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw a shu teˇ g'aˇ le g'a mawˬ ve, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ cawˬ, ceuˇ caˬ awˬ moˍ saˍ laꞈ cawˬ, aˉ yaˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ lonˉ maˇ k'oˆ, Reverend chaw teˇ g'uiˬ awˬ moˍ cawˬ, Doctor cawˬ, Reverend cawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ laiˉ ceuˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai leh aˉ yaˇ g'a leh maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve chaw cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui laiˉ kaꞈ laiˉ te. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ lawn saˍ laꞈ hui chi teˇ g'uiˬ hui kanˉ te ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi meh Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve awˬ lawn cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ g'aˇ g'a kaˇ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve chaw kanˉ te paˍ hui meh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la leh aˉ yaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ chi teˇ g'uiˬ te ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ lonˉ maˇ k'oˆ, awˬ htaiꞈ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o yawˇ kanˉ te chehˇ ve chi teˇ maˬ meh hk'aˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ geh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi teˇ maˬ teˇ geh yuˬ teh leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ hui teˇ hpaˍ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo dawˇ law ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ chehˇ ve chaw hui maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ dehꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ kuiˬ hk'a dehꞈ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh kanˉ te g'a tuˬ chi teˇ maˬ dawˇ law ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Laiˉ g'aˇ na nyi laˇ awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve, saˍ laꞈ hui meh hk'aˬ hk'e te aˉ yaˇ cawˬ ve laˇ, kanˇ paˆ cawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o yawˇ hui saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o bon kanˉ te hpehꞈ laˇ, maˇ te hpehꞈ laˇ. Laiˉ kaꞈ k'o awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ aˉ yaˇ maˇ g'a k'o, a laˬ taˍ meuˇ maˇ g'a k'o, iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ maˇ hpeˆ maˇ tuˬ tcuh ve awˬ hk'aˇ te ve ngaˬ hui cawˬ ve le. Pawehˇ kaꞈ maˇ caˍ tcuh ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o awˬ lawn chi maˇ ca law. Hk'aˬ hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o te hpehꞈ ve k'oˆ ve chi meh hk'aˬ hk'e te k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi a laˇ k'o, maˇ heˆ leh k'o saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ htaˇ G'uiˬsha kanˉ chi te hpehꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o chi maˇ ca kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ te hpehꞈ ve laˇ. Awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve mehˍ. Nyi a sheˍ chi beuꞈ k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, saˍ laꞈ lonˉ awˬ htaiꞈ maˇ ca leh ceuˇ caˬ sheh k'ai ve, ceuˇ caˬ maˇ maˇ hpehꞈ la chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ moˍ k'o saˍ laꞈ lonˉ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te leh, awˬ htaiꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e maˇ g'a k'o a hkaw-anˬ maˇ piˇ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ aˉ yaˇ maˇ piˇ ve hk'e le te leh kaꞈ, ceuˇ caˬ awˬ moˍ hk'oˆ lo sheh k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ ha chi g'a mawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui le awˬ hk'aˇ na nyi chehˇ sheˍ teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te paˍ hui meh a shu le, yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve oˇ meh hk'aˬ hk'e te a hkaw-anˬ g'a leh maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ g'a ve laˇ. Liꞈ hpu teˇ geh nyi leh awˬ g'aˇ chi yuˬ gaˇ ve meh. Chi pa taw ngaˬ awˇ moˍ ceh k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ moˍ, maˇ heˆ leh k'o shehˆ awˇ moˍ ceh k'oˆ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh chi beuꞈ ceuˇ caˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a laˇ sheˍ, ngaˬ hui chaw hk'aw lo awˬ ha g'a mawˬ ve lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve kaꞈ awˬ ha cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ le chi beuꞈ ceuˇ caˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˬ bvuhˉ chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon yaˇ Protestant awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ ve hk'aw lo yehˇ chehˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ yaꞈ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ ha teˇ ceuˬ mawˬ chehˇ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve meh. Chi htaꞈ na g'a tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Laˇ huˍ awˬ moˍ hk'aw ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ lo Laˇ huˍ yaˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ kaꞈ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ dawˇ leh te laˇ ve, awˇ moˍ ceh maˇ k'oˆ, le chaw awˇ ceuˬ ceuˇ caˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ geh nyi gaˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ meh chi kaˇ laˇ hkawˇ kaꞈ yaw ve awˬ hk'aw lo a ciˉ k'oˆ gaˇ ve le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ bishop, maˇ k'oˆ archbishop k'oˆ ve, Chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi Kaˇlaˇ England ve Anglican ve ceuˇ caˬ maˇ k'oˆ, Methodist awˬ moˍ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o chi awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ moˍ le, ceuˇ caˬ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui lehˬ, Reverend maˇ yehˇ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ Bishop yehˇ ve chi hk'e te leh awˬ htaiꞈ cawˬ ve leh chi caˬ bvuhˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ maˬ yehˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ k'oˆ k'o saˍ laꞈ hk'oˆ uiˍ ve k'o chi teˇ maˬ Bishop k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve a nyi laˇ sheˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ a laˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi k'o Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ ve awˬ meh cawˬ ve chi teˇ maˬ le Episcopos k'oˆ ve. Episcopos k'oˆ ve lehˬ awˬ hk'oˆ chehˇ leh nyi shehˍ hpaˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi. Maˇ heˆ leh k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ hk'oˆ uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ g'a k'oˆ ve. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ hui hteˇ yehˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh k'o ceuˇ caˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ moˍ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve Bishop. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ moˍ chi teˇ moˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˬ bvuhˇ maˇ k'oˆ, oˇ ve Methodist awˬ moˍ k'o chi teˇ maˬ yehˇ ve cawˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ meh Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve k'oˆ ve, Heˍ laꞈ shaˉ hkawˇ k'o Episcopos k'oˆ ve chi teˇ maˬ, awˬ hk'oˆ chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh k'oˆ gaˇ, chaw awˬ moˍ hk'oˆ chehˇ ve chaw k'oˆ gaˇ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh shehˍ hpaˇ Episcopos yaꞈ shu le, Bishop chi teˇ maˬ, te ve kanˉ htaꞈ ca ve chaw lehˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ca ve yoˬ tehꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ Episcopos chi teˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ, maˇ g'a cawˬ ve chaw, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw, shaꞈ teꞈ taˍ puiˉ ve chaw, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw leh maˍ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve. Yawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw, shu htaꞈ tawˇ maˇ k'awꞈ g'awˬ daꞈ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve k'oˆ a ve. Chi teˇ g'aˇ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hteˇ ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi teˇ maˬ bvuhꞈ ve lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ 3 ka naˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ uˉ peunˍ leh sheh k'ai shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi Bishop Episcopos k'oˆ ve. G'a laˇ yaˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ hk'aw awˬ htaiꞈ chi teˇ maˬ saˍ laꞈ maˇ yehˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te paˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ceˇ caˬ hk'oˆ chehˇ ve k'o, ceˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ hk'a shuˍ te ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ cawˇ ve yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui ceˇ caˬ uˉ peunˍ ve hk'aw lo yehˇ ve Bishop k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ yawˇ hui ceˇ caˬ hk'aw chehˇ leh yawˇ kanˉ htaꞈ ma te chehˇ le k'oˆ k'o, ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'oˆ nyi haꞈ shaˉ ve leh maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ ve chaw awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ leh k'o, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ taˍ uiˍ leh aˉ yaˇ kaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ chehˇ leh, yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai tcuh ve Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ. Chi pa taw Bishop k'oˆ ve yawˇ hui aˉ yaˇ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ k'oˆ leh Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ ta kaꞈ te leh k'o maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ moˍ laiˉ moˍ hk'oˆ k'oˆ chehˇ ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ moˍ hk'oˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ tawˆ leh uˉ peunˍ tcuh maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ te ve hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ g'a mawˬ k'o, caˬ bvuhˇ hui lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ kehˉ a ciˉ mawˬ sha jaˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Chaw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ coˇ g'uˇ hpiˇ awˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha taˍ hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ caˬ bvuhˇ k'o le Pope k'oˆ ve, Pope hk'awꞈ nawˉ nyi Bishop cawˬ ve yoˬ. Bishop hk'awꞈ nawˉ k'o saˍ laꞈ, saˍ laꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o chi oˇ ve le ceˇ caˬ nyi haꞈ shaˉ ve chaw, maˇ heˆ k'o oˇ ve kanˉ bon yehˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve. Yawˇ chi hk'e te tehˆ laˇ ve awˬ htehꞈ ca nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ le. Coˇ awˬ hk'oˆ ca nyi k'o Bishop k'oˆ chaw kaꞈ chehˇ ve chi caˬ bvuhˇ teˇ moˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon yaˇ Protestant te awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ moˍ cawˬ ve chi le. Chi lehˬ Episcopal awˬ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve England hpehꞈ la ve bon yaˇ teˇ moˍ. Nyi a pa taw nyi a le Bishop laiˉ g'aˇ hk'oˆ k'o chi Archbishop k'awꞈ cawˬ sheˍ ve. Saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ leh cawˬ hawˉ k'o saˍ laꞈ ceh shawˍ ve naˉ, chi hk'e te leh chaw k'o chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e te leh uˉ peunˍ hk'oˆ le awˬ moˍ k'o hk'e te uˉ peunˍ tcuh ve chaw hpehꞈ ve. Chi a nyi a taꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ le chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve ca nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ uiˍ ve le tehꞈ na nyi leh hk'awꞈ laˇ ve teˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve chaw chi beuꞈ Bishop k'oˆ ve chaw cawˬ ve k'oˆ gaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui chi beuꞈ te ve hk'aw lo Bishop laiˉ g'aˇ hk'oˆ kaꞈ Archbishop k'awꞈ chehˇ tcuh ve mehˍ. Archbishop k'o saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ hk'oˆ k'awꞈ leuˆ tawˆ leh awˬ hk'oˆ k'awꞈ chehˇ leh sheh k'ai tcuh ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ moˍ ngaˬ hui g'a nyi leh g'a chaꞈ nyi cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ chehˇ ve chaw lehˬ Bishop awˬ moˍ cawˬ ve. Ceuˇ caˬ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ meh chi lehˬ, chi England ve le Anglican awˬ moˍ maˇ k'oˆ, Episcopal awˬ moˍ maˇ k'oˆ, Methodist awˬ moˍ maˇ k'oˆ, Lutheran awˬ moˍ maˇ k'oˆ, chi teˇ g'uiˬ yehˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ maˬ maˇ yehˇ ve meh yaꞈ laˇ? Yaꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ sheh k'ai ve hawˍ maˇ hawˍ ve te leh chi beuꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ hu iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ maˇ yehˇ. Ngaˬ hui lehˬ, saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ lonˉ hk'e ceh yehˇ ve le. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve meh. Daꞈ maꞈ nyiˇ teˇ maˬ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ ca nyi k'o, chaw awˬ moˍ hk'oˆ uˉ peunˍ ve chi Episcopal k'oˆ ve le, kaˬ la hk'aw bishop k'oˆ ceh cawˬ ve maˇ heˆ sheˍ law. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ moˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo uˉ peunˍ tcuh leh uˉ peunˍ chehˇ ve chaw chi, Liꞈ hpu hk'aw lo Laˇ huˍ ve k'o yaˇ ve chaw mawˇ k'oˆ ve le, kaˬ la hk'aw elder, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o presbyteros k'oˆ ve, presbyteros teˇ maˬ, kaˬ la hk'aw hk'a dehꞈ k'o Presbyterian chi teˇ maˬ yehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw awˬ moˍ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ chehˇ leh sheh k'ai ve, Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ ve hk'aw lo chaw mawˇ k'oˆ ve le, maˇ heˆ k'o awˬ hoˉ chaw mawˇ chi nyiˇ maˬ teˇ geh yehˇ leh ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw mawˇ k'oˆ htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ca nyi k'o hk'aˬ hk'e le, chaw mawˇ k'oˆ lehˬ, yehˬ k'a ve awˬ ta kaꞈ hpehꞈ ve, chaw mawˇ k'oˆ la k'o awˬ moˍ ve awˬ ta kaꞈ hpehꞈ ve meh. Chi pa taw sheh k'ai paˍ k'oˆ naˉ, yawˇ hui aˉ yaˇ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ hk'e le g'a ve awˬ moˍ hk'oˆ lo g'a ve hk'aw lo sheh k'ai ve, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi beuꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ htaiꞈ hpehꞈ ve meh. Chaw mawˇ k'oˆ k'o le, Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo bon kawˇ k'oˆ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw nyi k'o awˬ moˍ hk'oˆ sheh k'ai ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ nyi k'o chi teˇ g'aˇ lehˬ bon yehˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ve kanˉ hk'a shuˍ shuˍ te ve hk'aw lo ceuˇ caˬ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ ve chaw hpehꞈ ve meh. Teˇ geh nyi laˇ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw mawˇ htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve taˇ te. Chaw mawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ pa hk'a shuˍ shuˍ shaw taˍ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e shawˍ taˍ-oꞈ. Chaw mawˇ ma teˇ g'aˇ, chaw hk'aw lo chaw mawˇ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw mawˇ ceh k'oˆ leh yehˇ laˇ ve chi aꞈ nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, kaˬ la hk'aw elder k'oˆ ve chi aꞈ nyi k'o, chi beuꞈ yehˇ chehˇ ve Presbyterian awˬ moˍ k'o, uˉ peunˍ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ chehˇ leh kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve hk'aw lo bon yehˬ hk'aˬ hk'e te leh, saˍ laꞈ ca cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o saˍ laꞈ chi haꞈ shaˉ ve chi k'awꞈ caˉ te k'ai cawˇ laˇ, maˇ te caˇ k'ai cawˇ laˇ k'o, chi teˇ g'uiˬ yehˇ ve hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ tcuh ve chi beuꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi hk'e meh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi laˇ sheˍ. Nawˬ hui awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Presbyterian le, htaꞈ g'a lawˬ hkawˉ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui hk'e awˬ hoˉ chaw mawˇ hpehꞈ ve chi yaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Hkriꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ la tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui geh cawˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oꞈ. Chi chaw mawˇ awˬ moˍ k'oˆ ve nyi le. Shu hkawˇ leuˉ maˇ g'a geh, maˇ g'a leh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a te-oˆ, hpu g'a gaˇ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ. Nawˬ ve yawˬ awˬ moˍ chi ceˇ cawˬ yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hiˉ kuiˬ jaw kuiˬ hpehꞈ piˇ. Chi hk'e te ve k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la teˇ yanˇ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ tcuh. Tcuh yaˇ Peˍtruˆ ceuˇ caˬ awˬ sheh k'ai ve chaw mawˇ aꞈ k'oˆ ve nyi taˍ sheˍ le. Chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ yehˇ ve presbyteros k'oˆ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ k'o, ceuˇ caˬ hk'oˆ chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ ve. Chi teˇ maˬ meh ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve laˇ. Cawˬ kaˬ lo ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve kanˉ chi ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ te ve kanˉ hk'a shuˍ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi beuꞈ chi aꞈ pehˬ yehˇ ve ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ hk'aw lo saˍ laꞈ kaꞈ cawˬ, saˍ laꞈ hk'oˆ k'o chaw mawˇ awˬ moˍ k'o bon kawˇ awˬ moˍ k'awꞈ cawˬ ve. Chi pa taw bon kawˇ teˇ moˍ k'o co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh le nyi haꞈ shaˉ ve, bon kaꞈ maˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ hteˇ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve chaw le, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ bishop, naˍ baꞈ jeˇ teˇ moˍ k'o presbyteros k'oˆ chi le chaw mawˇ awˬ moˍ ceh k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ moˍ moˍ kaꞈ kanˉ nyi laˇ k'o hk'a shuˍ e mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh ceh yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Kanˉ k'o lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo nyi aꞈ shaˉ leh yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ kanˉ hk'aˬ le te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi taˇ sheˍ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw lo hteˇ k'awꞈ ca nyi k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ ve hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve lehˬ, chehˇ ve lehˬ le bishop ceh maˇ heˆ, chaw mawˇ moˍ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ kaˍ laˇ hkawˇ pastor k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ hteˇ ca k'oˆ k'o, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hteˇ k'oˆ laˇ k'o, chaw chi teˇ g'uiˬ lehˬ yawˬ hawˉ paˍ hteˇ k'oˆ ve. Yaꞈ shu 1 Peˍtruˆ 5 hk'aw kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve, kanˉ k'o hk'a shuˍ yaꞈ hk'aˇ awˬ meh yehˇ ve ceh maˇ shuˍ daꞈ ve. Yawˇ hui lehˬ hk'aˬ hk'e le Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh sheh k'ai ve chaw hui htaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve yawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ nyi haꞈ shaˉ k'oˆ piˇ ve nyi, yawˬ hawˉ paˍ te tcuh ve. Chi htaꞈ k'oˆ k'o, kanˉ chi teˇ maˬ hteˇ ca k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ chi ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ bon yehˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo co ha hpawˇ sheh k'ai ve uiˍ la mvuh la tuˬ, Liꞈ hpu maˍ ve maˇ k'oˆ, sheh k'ai ve maˇ k'oˆ, maˍ piˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ te ve. Liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, hk'aˬ hk'e te hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ ve g'a hpehꞈ piˇ ve, nawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ la cawˇ ve, g'a shiˍ cawˇ ve, g'a maˍ cawˇ ve leh nawˬ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ ve hiˉ yuˬ tuˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ g'a taˍ cawˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, saˍ laꞈ ve kanˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ sheh k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ ve, maˍ piˇ ve, daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ g'a te ve. Hkriꞈ yaˇ sheh k'ai ve hk'aw lo laiˉ ceuˬ te k'o, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ la tuˬ awˬ shiˉ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ g'a maˍ ve, shu kaꞈ g'a ga piˇ ve, g'a caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ k'awˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ leh g'a te ve. Chi lehˬ ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ. Nyi a taꞈ shiˍ yaꞈ shu k'oˆ aˉ ve nyiˇ moˍ Presbyteros k'oˆ ve le, bishop leh chaw mawˇ awˬ moˍ le, episkopos leh presbyteros le, bishop leh chaw mawˇ chi kanˉ k'o hk'a shuˉ chi ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ yawˬ hawˉ paˍ hk'a shuˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh yehˇ laˇ ve ceh maˇ shuˍ daꞈ ve g'a mawˬ ve. Laˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'e mehˍ chi dawˇ hk'aˇ ceh. Yaꞈ shu ve nyiˇ moˍ awˬ hk'aw lo k'o chaw mawˇ hk'e le kaꞈ shuˍ jaˇ k'oˆ ve, episkopos leh presbyteros ceh, bishop leh chaw mawˇ chi chaw mawˇ a shaꞈ maˇ ve kaꞈ shuˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ dawˇ hk'aˇ ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi laˇ k'o, chi a shaꞈ kaꞈ a ciˉ nehˬ ve kaꞈ shuˍ ve, laiˉ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ kanˉ te ve k'o teˇ maˬ tiˉ ve g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ meh shehˆ maˬ yaˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kanˉ te ve k'o teˇ maˬ tiˉ oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo sheh k'ai leh uiˍ la mvuh la tuˬ kanˉ chi te ve yawˬ hawˉ paˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ k'o, ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi a taꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ chi nyi maˇ shuˍ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ te ve kanˉ k'o hk'a shuˉ yoˬ nyi. Yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve le shepherd, chi ceuˇ caˬ saˍ laꞈ hteˇ k'oˆ ve liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo bishop leh chaw mawˇ awˬ hoˉ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ nyi yawˬ hawˉ ve chi. Hk'e k'o yaꞈ chi k'o lo saˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ, maˇ heˆ shu bishop k'oˆ ve kaꞈ, mvuhˇ leh chaw mawˇ kaꞈ nyi shehˆ moˍ awˬ moˍ te kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kanˉ chi hk'a shuˉ e teˇ. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo shehˆ moˍ teˇ geh cawˬ ve cawˬ cawˬ laˇ. Oˇ teˇ maˬ nyi k'o awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ uˉ peunˍ ve sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ te ve k'o, nyiˇ shehˆ moˍ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ hk'e te pehˬ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Teˇ moˍ moˍ k'o bishop awˬ meh yehˇ ve, teˇ moˍ moˍ k'o oˇ chaw mawˇ k'oˆ ve awˬ moˍ cehˇ ve, teˇ moˍ k'o saˍ laꞈ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ meh ceh yehˇ leh, ceuˇ caˬ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn chi g'a mawˬ k'o, chi 1 Tiˆmoˉseˍ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw mawˇ k'oˆ a laˇ ve le chi episkopos leh chaw mawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ sheˍ chi Tiˇtuꞈ ve 1 ka naˉ 5 laꞈ k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi kaꞈ presbyteros kaꞈ chaw mawˇ yoˬ nyi. Hk'aˇ nyi k'o chi kaꞈ hk'a shuˉ shuˉ yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi nyiˇ shehˆ maˬ yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh 1 Peˍtruˆ 5 hk'aw htawˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ awˬ hoˉ maˇ k'oˆ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi g'a nyi k'o g'a chaꞈ nyi cawˇ ve. Tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ hk'a shuˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yeˬ la piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ a ve laꞈ shawnˍ oˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o nyi a taꞈ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ tcuh yaˇ hpehꞈ tcuh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ bon maˍ paˍ te tcuh ve, Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ te tcuh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ ve nyi a taꞈ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ le laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ k'awꞈ te k'ai sheˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo nyi sheˍ uiˍ la ma tuˬ, nyi sheˍ chaw kaˬ lo laiˉ moˍ cawˬ ve, maˇ oˬ ve shu k'oˆ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw ceh k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo chehˇ ve ceh ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ saˍ laꞈ k'oˆ ve maˍ paˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, bon maˍ paˍ kaꞈ cawˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ kaꞈ cawˬ, awˬ moˍ hk'oˆ chehˇ leh haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le te ve chi dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ yoˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ceh g'a te ve. Hk'e te leh 1 Tiˆmoˉseˍ 3:2 k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ ceh te ve chaw k'oˆ a ve le, chaw kaˬ lo laiˉ ceuˬ k'oˆ k'ai sheˍ 1 Tiˆmoˉseˍ k'o nyi htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ ve kanˉ kaꞈ hk'a biˇ chi teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ Tiˇtuꞈ 1:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te ve chaw, nyi ma ngeh ve chaw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve chaw, chi teˇ g'uiˬ chaw ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ bon yehˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve maˇ hpehꞈ. K'oˆ a ve le. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ k'o chi hk'e te jaˇ ve mehˍ. Bon yehˬ hk'aw lo uˉ peunˍ hk'aˇ te k'o nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ chehˇ ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ geh teˇ geh kanˉ te k'o ngaˬ hui uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, shehˍ k'ai shehˍ hpaˇ bon kawˇ hui teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve mehˆ laˇ. Htaiˇ hk'aˇ กรรมการ k'oˆ ve le. Hk'e k'o church committee k'o le, awˬ hawˉ k'o nyi a sheˍ ceuˇ caˬ yaˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve. Maˇ heˆ k'o chi hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ chehˇ ve hk'aw lo nyi a sheˍ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'o chi, oˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ a hkaw anˬ piˇ leh ceuˇ caˬ yaˇ chi saˍ laꞈ leuˆ leh saˍ laꞈ nyi leh hk'e te uˉ peunˍ tcuh ve hk'aw lo, ceuˇ caˬ shehˍ k'ai ve kaꞈ saˍ laꞈ geh teˇ geh kanˉ te hpehꞈ k'awꞈ leuˆ tawˆ leh, oˇ hk'e te ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ moˍ lehˬ ngaˬ hui yaꞈ shu a k'aw lawˉ teˇ moˍ htaꞈ pui daꞈ ve. A k'aw lawˉ teˇ moˍ lehˬ nyi a sheˍ yawˇ hui leh a shu a leuˆ leh bishop k'oˆ ve leuˆ ve, bishop awˬ hawˉ ceuˇ caˬ chehˇ ve oˇ hk'e te ve le. Chi htaꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ uˉ peunˍ ve hk'aw lo ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve kaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ tehꞈ liꞈ hpu k'oˆ leh g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, awˇ moˍ teˇ moˍ nyi laˇ sheˍ, chi teˇ moˍ meh a shu le. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ laˇ chi teˇ moˍ meh, oˇ teˇ maˬ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve teˇ moˍ liꞈ hpu hk'aw cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ reverend k'oˆ ve le chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ meh. Reverend maˇ heˆ k'o saˍ laꞈ lonˉ Laˇ huˍ hkawˇ k'o k'oˆ ve chi teˇ maˬ meh, a shu teˇ g'aˇ le nyi a taꞈ sheˍ Reverend David. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o Reverend kaꞈ cawˬ, Doctor kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh David k'oˆ sheˍ, Doctor k'oˆ ve liꞈ awˬ htaiꞈ meh. Reverend chi liꞈ henˇ g'a ve awˬ htaiꞈ, cuˇ yiˍ awˬ htaiꞈ meh. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve hk'aw lo yehˇ ve awˬ htaiꞈ ceh hpehꞈ ve meh. Chi pa taw, chi g'a na g'a ve, nyi laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ meh liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve laˇ hk'aˬ hk'e te leh laˬ ve le. Chiˇ mvuh ve 111 kaꞈ neˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ g'a mawˬ chi hk'e yehˇ ve meh. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'o G'uiˬsha k'oˆ ve le. Chi pa taw yawˇ ve awˬ meh Laˇ huˍ hk'aw maˇ cawˬ la k'awꞈ yaꞈ keu la ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ daꞈ jaˇ, maˇ k'oˆ kehˬ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ ve shu ve tawˇ hkawˇ htiˇ ca yoˬ k'o, kawˆ tuˬ maˇ k'oˆ yawˆ yan tuˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh chi aꞈ daꞈ kehˬ jaˇ leh kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Hk'e k'o Reverend Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ chi aꞈ k'oˆ ve, kawˆ tuˬ yawˆ yan tuˬ G'uiˬsha chi daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a te leh g'a piˇ cawˇ ve yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ k'oˆ chi teˇ maˬ laˬ ve tcuhˉ kuiˬ. Nyi a sheˍ hk'e k'o Reverend k'oˆ chi teˇ maˬ laˬ ve, G'uiˬsha awˬ meh chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ, yawˆ yan tuˬ, taˍ uiˍ tuˬ, chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ meh k'oˆ ve, chi teˇ maˬ yehˇ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve hk'e k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh saˍ laꞈ hui teˇ hpaˍ meh chi teˇ maˬ yehˇ ve lehˬ Reverend chi, chi kaꞈ maˇ yehˇ cawˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e k'oˆ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ moˍ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve Protestant awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve awˬ hk'aw lo Reverend te piˇ ve, te ve chehˇ ve meh. Chi pa taw chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve meh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh, nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, laiˉ g'aˇ k'o te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ laiˉ hk'awꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi leh daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve saˍ laꞈ, nyi leh taˍ uiˍ tuˬ cawˬ ve saˍ laꞈ, nyi leh ngaˬ hui kaꞈ yawˆ yaꞈ kuiˬ g'a kuiˬ ve chaw saˍ laꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ htaˇ, Chi teˇ maˬ k'awꞈ teh piˇ ve chi pa taw saˍ laꞈ ceh maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui Reverend tehꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ tehꞈ k'oˆ leh te piˇ ve awˬ meh teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi vuiˬ maˇ hpehꞈ, liꞈ awˬ taˇ maˇ heˆ, kanˉ awˬ hk'ehꞈ awˬ taˇ maˇ heˆ mehˍ, Reverend k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ kaˇ laˇ ve k'o, teˇ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ te laˬ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi pa taw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, saˍ laꞈ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ hk'a shuˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ hk'aw lo le Reverend k'awꞈ piˇ leh saˍ laꞈ laˇ k'o, saˍ laꞈ lonˉ k'o chi teˇ maˬ yehˇ ve. Laiˉ g'aˇ k'o cuˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ maˇ doctor cawˬ ve, doctor kaꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ leh bon hpawˇ kanˉ te k'o k'awꞈ piˇ k'o Reverend doctor kaꞈ k'awꞈ piˇ ve chi teˇ maˬ te ve mehˍ. Chi pa taw chi teˇ maˬ te ve mehˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw te ve leh, yaꞈ shu ve saˍ laꞈ leh chi Reverend chi a shu uiˍ ve le, chi teˇ maˬ tehˆ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh laˬ yaꞈ vaˬ ca shawˍ nyi leh k'o, Reverend piˇ ve chi, oˇ awˬ bon kanˉ te leh awˬ yanˇ maˇ k'oˆ awˬ hk'awꞈ maw leh yawˇ kaꞈ taˍ uiˍ ve htaꞈ taˍ uiˍ mvuh ve htaꞈ g'a g'a tuˬ kuiˬ ve hk'e piˇ ve teˇ maˬ k'oˆ leh, yaꞈ shu yaꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve tawˇ hkawˇ nyi le, Chiˇ mvuh ve teˇ g'aˇ teˇ chi teˇ ka naˉ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaˇ laˇ k'o Reverend k'oˆ kaꞈ yehˇ laˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh piˇ ve, taˍ uiˍ piˇ ve chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te leh, cuˇ caˬ awˬ sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ceh teˇ g'aˇ le maˇ heˆ mehˍ chi teˇ maˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi teˇ maˬ ceh g'a kuiˬ leh awˬ meh yawˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve hk'aw lo piˇ ve awˬ meh teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyi a sheˍ chi beuꞈ nyi ma ha tuˬ maˇ k'oˆ dawˇ ha tuˬ cawˬ ve laiˉ kaꞈ k'o, awˬ htaiꞈ hk'e te leh aˉ yaˇ hk'e te chi hk'e g'a k'o, oˇ hk'e te leh yehˇ ve chi maˇ hawˍ maˇ cawˇ ve chi beuꞈ pehˬ jaˇ mehˍ. Chi pa taw cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ daꞈ hpawˇ kaꞈ yehˇ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hk'aw mvuh laiˉ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ caˬ maˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ taˍ uiˍ piˇ ve k'o, yawˇ te kuiˬ te kanˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ piˇ a ve chi teˇ maˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi ngaˬ hui te piˇ chehˇ ve le, yawˇ hui chi teˇ maˬ cawˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ yawˇ hui htaꞈ te tcuh ve, pawehˇ caˬ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ caˬ tcuh piˇ ve. Hk'e k'o hk'e maˇ g'a sheˍ ve saˍ laꞈ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui cuˇ caˬ uˉ peunˍ ve laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo law sheˍ tehꞈ k'oˆ leh maˇ te tcuh ve kaꞈ te ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ te meh liꞈ hpu hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, oˇ teˇ maˬ maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Chi hk'e te ve hk'e ngaˬ hui cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aˇ te ve hk'aw lo chi hk'e te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ moˍ moˍ k'o saˍ laꞈ k'oˆ kaꞈ aˉ yaˇ hk'e maˇ cawˬ, saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ maˇ fuiˍ ve, teˇ ceuˬ le kaꞈ te tcuh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ te uˉ peunˍ hk'aˇ chi hk'e k'o maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo lehˬ, aˉ yaˇ saˍ laꞈ lonˉ tehꞈ a laˬ taˍ meuˇ chi piˇ ve chaw hui ceh, g'a ve chaw hui ceh, hk'awꞈ nawˉ htaˇ le kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ceh te tcuh ve kaꞈ cawˬ ve, chi nyiˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ teˇ moˍ awˬ moˍ hk'aw chehˇ k'o, oˇ teˇ maˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aˇ te ve chi hk'a dehꞈ na g'a leh haꞈ yuˬ leh g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Ngaˬ k'o hk'aˬ hk'e teˇ moˍ te kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh, oˇ teˇ moˍ k'o oˇ teˇ moˍ ceh te tcuh ve tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ yaꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ ceh maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ teˇ moˍ k'o saˍ laꞈ lonˉ ceh k'o oˇ hk'e maˇ cawˬ ve k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, oˇ maˇ cawˬ ve chaw k'awꞈ ca nyiˉ ca k'oˆ yaꞈ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a, hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ te kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, iˉ kaˆ tuˬ ve chi aˉ yaˇ saˍ laꞈ lonˉ ceh k'oˆ a ve te hpehꞈ ve maˇ cawˬ Liꞈ hpu hk'aw lo. A shu kaꞈ yuˬ k'o piˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ ngaˬ hui ceuˇ caˬ uˉ peunˍ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, hpiˇ hpfuhˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ te ve hk'aw lo ngaˬ hk'a dehꞈ gu teh leh, G'uiˬsha taˍ uiˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ k'oˆ kaꞈ teˇ geh taˍ uiˍ haꞈ yuˬ leh te leh aˉ yaˇ piˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e yehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ k'o chi hk'e maˇ ca kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi awˬ lawn lonˉ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ te ve, tcuh yaˇ 20 ka naˉ 20 k'oˆ ve, nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˬ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ nyi aꞈ shaˉ-oˆ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ k'o chi teˇ g'aˇ lehˬ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ suhˍ vuiˬ yuˬ taˍ ve awˬ moˍ htaꞈ ca piˇ taw piˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ leh sheh k'ai sheh hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ 5:12, a shu yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˉ pfuhˍ yawˆ yan cawˇ piˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw le. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ leh chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ bvuhꞈ paˍ hui lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, Moˉseˍ ve mui kuiˬ lo mui ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui lehˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui te ve hk'a teˇ ceuˬ le taˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui k'oˆ ve hk'e yawˇ hui maˇ te. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ te ve, yawˇ leh te ve chi a shaꞈ chi g'a hawˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e maˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Oˇ, laiˉ ceuˬ hpehꞈ ha tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi ve k'o, ngaˬ hui teˇ geh awˬ hk'aw lo ca ve k'o, teˇ geh k'oˆ leh tcuh sehˉ k'oˆ k'o le yaꞈ nyi le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh nyi aꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ hk'aˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Hk'e te leh saˍ laꞈ oˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ, liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, kanˉ te paˍ chehˇ bon maˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve, laiˉ g'aˇ le kanˉ te paˍ kaꞈ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e paˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'a teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Reverend k'oˆ chi g'a hpehꞈ ve, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ Reverend g'a hpehꞈ ve, taˍ kuiˬ nawˬ nyi mawˬ leh haꞈ yuˬ g'a k'o le, bon maˍ paˍ kaꞈ Reverend kaꞈ cawˬ hpehꞈ ve, maˇ heˆ leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ Reverend maˇ cawˬ kaꞈ saˍ laꞈ k'oˆ ve ceh kaꞈ hpehꞈ ve, bon maˍ paˍ kaꞈ saˍ laꞈ ceh Reverend maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'o daꞈ jaˇ le, liꞈ taˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'o, doctor kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, doctor ceh saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, doctor Reverend kaꞈ cawˬ kaꞈ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ ca nyi k'o, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ suh te laˇ ve htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a cawˬ ve le, g'a mawˬ chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ cawˬ chi lehˬ le, Reverend cawˬ laˇ, maˇ heˆ leh saˍ laꞈ ceh laˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ e teˇ yoˬ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ kaꞈ saˍ laꞈ, maˇ heˆ k'o Reverend saˍ laꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve, yehˇ ve ceuˇ caˬ laiˉ meuꞈ hk'aw lo bishop yehˇ, teˇ kaꞈ k'o Reverend yehˇ, teˇ kaꞈ k'o leh elders yehˇ, teˇ g'aˇ k'o doctor cawˬ, teˇ g'aˇ k'o Reverend doctor cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ chi aˉ yaˇ chi a yeˇ uiˍ ve tehꞈ awˬ g'aˇ liꞈ hpu hk'aw maˇ piˇ mehˍ. Chi lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aˇ te leh, le doctor maˇ k'oˆ, Reverend maˇ k'oˆ, chi hk'e te ve ngaˬ hui uˉ peunˍ hk'aˇ ceh yehˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ moˍ hk'aw teˇ moˍ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ moˍ hk'aw aˉ yaˇ hk'a dehꞈ piˇ ve pa taꞈ uiˍ kaꞈ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chi chi tcuhˉ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ la ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ le chi G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha piˇ ve kanˉ yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yaw ve te ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ g'a te hawˍ leh daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'a sheh k'ai ve mehˍ. Aˉ yaˇ g'aꞈ ca leh awˬ meh g'aꞈ ca leh ceuˇ caˬ hk'oˆ sheh k'ai ve chi, ceuˇ caˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ ve awˬ tehˬ maˇ heˆ. Oˇ ve lehˬ, maˇ heˆ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ heh hpuiˇ hk'e le ve te leh, yawˬ hawˉ yawˬ hk'e le awˬ hoꞈ ha pfuhˇ leh la ve chaw hpehꞈ la ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve k'oˆ chi teˇ maˬ g'a te ve, Liꞈ hpu k'oˆ hk'e yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ awˬ to uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve. Laꞈ shawnˍ k'oˆ htaˇ chaw awˬ moˍ g'a taˍ ve, chaw awˬ moˍ a shu teˇ g'aˇ cawˬ leh nyi laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve chaw te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Reverend cawˬ ve chaw ceh maˇ heˆ, awˬ bon uiˍ ve chaw, a yeˇ uiˍ ve chaw, taˍ uiˍ kuiˬ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˍ uiˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ piˇ taˍ ve kanˉ, tcuh taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a leh, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ a ve laꞈ shawnˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve law. Bon maˍ paˍ tcuh yaˇ maˇ k'oˆ, a lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ k'oˆ, le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ piˇ a ve chi nyi a taˍ sheˍ. Hk'a peu-eˬ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui le awˬ meh maˇ shuˍ daꞈ, te puiˉ maˇ shuˍ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ te ve hk'aw lo dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ chi Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ puiˉ maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ ve chaw hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve, saˍ laꞈ teˇ moˍ awˬ lawn na g'a tuˬ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha tcuh chehˇ ve, yehˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ haꞈ shaˉ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve leh, sheh k'ai chehˇ ve chaw moˍ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ ve sheh k'ai shehˍ hpaˇ shehˍ ma hpehꞈ leh, henˇ yuˬ taˍ uiˍ yawˆ yan chiˇ mvuh tuˬ g'a jaˇ cawˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ la tuˬ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ k'ai sheˍ. Leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ maˍ ve hkawˇ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh lo yawˇ G'uiˬsha tcuh ve hk'e teˇ geh yawˇ geh kanˉ teˇ geh te leh, ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la tuˬ cuˇ caˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve awˬ hk'aw lo na g'a leh, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ taˍ ve k'o ngaˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ na g'a haꞈ yuˬ g'a leh, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh, cuˇ caˇ leh kanˉ te k'ai veuˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.